Akilinermut angalanerit, nammineq annoraaliortarneq, tamakkuupput pulaartuma arnap piginnaanippassuallip unnuk manna oqaluttuassaasa ilai. Katsi Frederiksen tikilluarit. Nassatarpassuaqarputit, taakkulu aamma tikilaarumaarpagut. Aallartivitsigatalu Katsi immiussaanik isiginnaaqqaalaassaagut, isiginnaarluarisi. Katsi video alutornaq. Tassa februaarip qaammataani Alaskamiipputit. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa aatsaannguaq taanna takititat, ila ululiortoq Hermanimik atilik Inuppiaq naggueqaterput. Aajuku inerneri, aajuku meeqqama nukarliit marluk ulutaavi, uanga nammineq aamma ulutaara. Angalaninni misigisarpassuakka oqaasertaleruminaatsippakka, kisianni maani tassa nassuiarniarsarissavakka qanoq misigisimanerlunga naggueqatitta akornanniinni. Pikkina, tassa takusinnaavarput ulut atitaqarpoq aamma. Alutornaq. Katsi, ukiorpaalunni Akilinermut ikaartarputit. Misigissuseq suna pigisarpiuk tikikkaat? Tassa massakkut angalanera aamma immikkuullarippoq. Tamatigut immikkuullarittarpoq paasisaqaqqittarami uanga imminut pillunga. Kisianni aamma uanga kalaallit oqaluttuarisaaneq pillugu. Uanga ilaquttannut kinguaariit kingumut aamma paasisaqarfigeqqittarakkit naggueqatitta najornerini. Aamma massakkut angalaninni eqqaavara meeraallungalu akilinermukarusuttarama. Eqqarsaat taanna naluara sumi pisimanersoq, kisianni tassa AFS-issallunga meeqqat atuarfiit naammassigakku Canada toqqarpara aamma naggueqatigiit qanillerusullugit. Nuannaartunartutut isigisarakkit. Naak immaqa oqaatsiminnik uagutsitilluni nukitsitigisumik inissisimanngikkaluarlutik, kisianni ileqqutoqqanik aallussinerat, kulturip taanna nukitsinera nuannaartorisarakku, immaqa amigaatigisarsimallugu uanga nammineq maani. Alutornaq. Katsi, qullermik aamma nassarputit. Nammineq pigisat. Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Una qulleq ittoqqima Narsap eqqaani nunaqarfimmi niaqornani piniartuusimasup sanaarivaa. 50-it aallartilaarneranni tassa nunaqarfiit matoorarlutik illoqarfinnut nutsertitaanerunik aamma taanna misigisaqarnikuuvoq, aqqusaagaqarnikuuvoq. Nammineq qaannaminik piniartarluni ilaquttani pilersornikuuai. Qulleq una naluara qangarpiaq sanaarineraa. Kisianni takorloortarpara Narsami fabrikkimi tassa sulilerami. Ila sila naalagaralugu ineeriaaseqarnikuulluni piniagassat malillugit, pinngortitap pissusia malillugu. Taava Narsami fabrikkimi sulilerami piffissamik naalagaqalerlutik, aqunneqalerlutik. Takorloortarpara angerlarsertarsimassaqisoq. Sunnguamilluunniit arlaannik naammagittaalliornera tusarneqanngilarput. Saamanera, kissalaarnera, meeraaninni taanna malugisarparput, pulaartuartaratsigit. Kisianni takorloortarpara sanaluttuaannavittarami saaqqutit, innitsat, sanaavisa ilagivaa una qulleq. Immaqa aamma angerlarsernaveersaatigisarsimassagaa takorloortarpara. Taavalu una qulleq assiliaataanikuuvoq. Ningiuma piginikuuaa, ningiunniit uanga kingornuppara, uanga siulliuvunga ikitseqqaartoq. Wow. Nuann' oqaluttuassartaa. Taava naggueqatitta Maataliip, maannakkut Mannuup najugaqartup, Akilinermiup ilitsersuunnikuuaanga qullermik ikitsinissamik aamma qulliup qanoq taqqissortarnissaanik. Immaqa isigalugu ajornaappasissinnaagaluarpoq. Kisianni aamma periuseqartariaqarpoq paaliortuussanngikkaanni. Orsutaata annertusisaa iperaasa aamma suliarinissaat. Massakkut iperarivakka ukaliusat, ukallit anaat, taavalu maneq, soorlu nunami issuatsiaasaq panerluarnikoq. Taakku kattullugu seqitserlugit. Wow. Qanoq ilinnut pingaaruteqartigu una ikumatittarnera? Soorunami ikitseqqaarpiarama immikkuullarippoq misigisaq. Kisianni una qulleq angerlaallugu uagutsinnut ikeqqaarpiarakku aamma eqqarsaatit misigissutsillu pallimanngisannik qaffakaaleriasaarput. Pilluarneq, nuannaarneq, eqqissisimaneq, toqqissisimaneq, kisianni aamma siulitsinnut nersorinnillingalu ataqqinninneq, tussunngunartoq. Qulliup uuma eqqaaseqqittarpaanga kikkuunitsinnik. Aamma siulitta pilliutigisarsimasaannik, aqqusaartarsimasaannik uagut ullumikkut iniginnarsinnaaniassagatta. Imaannaanngeqigamik eqqarsaatigalugit ila Issittorsuarmi uumaniarneq, uagut naggueqatigiit inuit kisiartaavugut Issittumut uumaannarsinnaasimasut. Aamma uumaniaannarnata kisianni ineriartortitsilluta kulturi pilersillugu, allaat ullumikkut uagut taakku suli aallussinnaallugit. Oqaluttuaq attortinnaq, aamma eqqarsallannaq, qulliit ikikkiarakkit, taanna ittuit. Ittoqqiimmat, ila. Ittoqqiimmat. Aqqusaarsimasai. Tassami oqallisigineqarneq ajorama aamma ilitsersuussutigineqarnikuunnginnamik, taava ningiuga aperinikuuara, suli toqunngitsoq. Tassa Alaskameereernermajaasiit kingorna Alaskami assut oqaluttuarisaanertik oqaasertalersoramikkit, aamma qanoq utoqqartat aqqusaagarsimaneri pillugit nalunaarsuillutik, immiussillutik, ila tammatsaaliuillutik, taava ningiuga aperigakku. Taamanikkut Niaqornani Narsami nuutitaasissanngorassi, suut eqqaamavigit? Taava taamatut misigissutsinut taama qanitsigisumik apersuineq utoqqartatsinnut sungiusimannginnatsigit. Soorunami nakeriallappasikkaluarpoq kisianni eqqaamasatuaa. Naluara eqqaamasatuarineraa kisianni oqaasituaa tassaavoq. Pujortuleeraq tikiussimavoq Niaqornanut. Issoraasimapput. Eqqaamavaa tassani pujortuleeqqap qaavani ima utoqqartai qissattut. Naa. Taava tassa uanga oqaluttuassartaa annerusumik paasisimanngilara taanna kisiat. Takorloorsinnaavara inuusaaseq taanna ukiuni tuusintilinni ingerlasimaseq siulitta attataat ullormiit ullormut kipineqarnera. Aamma uannut sunniuteqarnera aatsaat iluamik paasisaleqqagakku. Uanga sungiusimasara Narsaq alianaatsorsuaq nuannersoq avatangiiserissaartoq nunaatillu savaateqarfillu akornanni peroriartorneq pilluarnaqqissaartoq. Kisianni qamani suna pinerpoq naggueqatit akornanniikkaangatta tussunngunaannartumik pisarakku piniartuussutsimik ilisimasat, piniartuussutsimik aallussinerit uannut ingerlateqqinneqarsimanngitsut 50-ikkunni kipisinneqarsimasut. Tarnikkut soorlu pissatsiallaatigisarakkit imaat aallunnerini. Taamaakkami ilinniartuartarpakka naggueqatit najornerini. Aatsaat TV ikissimagukku tassa Katsi Frederiksen pulaartoraara taanna februar qaammataani Alaskamut angalaqqammavoq. Angalasimaneralu eqqartorparput taava una Qullip oqaluttuassartaa tikilaarnikuullugu. Katsi, naggueqatigut tikeqqaarneq qanoq eqqaamasaqarfigivit? Taanna aallartikkatta eqqaavara ilaa Canadamut AFS-ernikuuvunga naggueqatigiit qanillerusullugu. Aamma inisitaasimanialerpunga USA killeqarfiat eqqaarannguanut tassa naggueqatitsinnut takussaasoqanngivippoq. Soorunami nunap inoqqaavi ilai, tassani najugaqarput kisianni kulturiminnik aallussinngillat. Taava taamani 2000-inngooq qammertoq Yellowknife-imi Arctic Winter Gameseqartissaq. Ikiuukkiartoqqusaagama nutseriitigalugalu kalaallit imaat timersoriat ikiuutaaffigisassaallugit. Taava nunnikkatta Yellowknife tungaanukarnissaanut marloriarluta nunniffissaqarama. Taava Rankin Inlet eqqaamanngilara inutsitut atia kisianni tassani nunnikkatta amaatillit naggueqatigut, naa aatsaat tassani eqeertutut ikkaluarpunga tusaasinnaallugit aamma oqaatsiminnik atuisut. Pilluarnarerujussuarpakka. Siulleq tassa misigisara tassani mittarfimmi. Taava aappaattut misigisaraa niimi tassa ilisimatusarfinninni semesteri ataaseq ukiup affaa Alaskami ilisimatusariartorpunga. Inupiaq oqaasii ilisimatusarfigalugit kisianni Alaskami nunap inoqqaavisa kulturi ilisimatusarfigalugit. Tassani immaqa oqarsinnaavunga aatsaat taama ilisimasanik uannut atorsinnaatigisunik, nalitutigisuni, ilisimasakkuunaanngitsoq kisianni timikkut malugivissorlugit ima pissarsiaqarpunga ukiup affaata iluani. Aammalu assut tarrarsornarlunilu nalilersuinartarpoq. Ingammik pingaartumik nunatta avataaniilluni nunarput isigalugu uanga tassanngaanneerlunga sukkununa nukittorsagassaqartugut, sukkununa suliassaqartugut, sunaana amigaatigiippat uanga isinniit, sunaana uanga meeqqanut aamma ingerlateqqikkusukkiga. Uanga iliuutsikka kinguaariinni tulliuttuni aamma sunniuteqartussaapput. Taamaattumik suut timitalersorusuppakka. Nuann', aluttarneq. Naggueqatigiit nunagisaat siammasipput. Suut tikinnikuuigit? Tassa Alaska eqqaallatsiarpat. Siulliuvoq taanna. Taava ataatsimiigiarnernut imaluunniit isumasioqatigiinnermut Iqalunniinnikuuvunga. Taava Alaskami sumiiffiit assigiinngitsut, Yupiit Nunaat, tikinnikuuara 18-imi. Taava 23-mi qeqertaap roomiippunga Kotzeboemi. Niimi Utqiarvimmiinnikuuvunga, taava massakkut aappassaa aatsaat Utqiarvimmukarpunga. Sorleq nuannarinerpaaviuk? Tamarmik assigiinngitsunik tunniussassaqartarput, assigiinngitsunik unammilligassaqarlutillu nukittuffeqarput. Aamma una ersarippoq, inuit nunaanni Issittumi inuusugut. Assigiinngitsunik nunaniit nunasiaataasimallutalu assigiinngitsutigut sunnigaanikuuvugut. Taamaat aamma ersarittarpoq, attassagut nukittuffigut aamma assigiinngitsut. Taamaasilluni soorlu kinaassutsitsinnut aallussinerput ilivitsunngornerissappat. Immitsinnut taakku suleqatigiinnerit, immitsinnut ataqatigiinnerput suli annertusaritsigit, suli nukitsinermik inississinnaasugut. Ila uagut oqaatsigut aterpagut nukittumik inissisimapput. Taakku nuannaartunartut isigisarpaat naggueqatitta. Uagut nuannaartunartut isigisarpakka suli piniartuusutsimi kulturi taama nukittutigisumik ateramikkit. Amaateqartarput Alaskami Canadamilu. Maani taamarsuaq atugaanngilaq, kisianni soorlu atugaaleriartuaartoq. Kamiit nalinginnaasorujussuupput akilinermi Canadami. Kamiit namminneq mersukkat suli atortorujussuuaat. Arfanniartarneq Utqiarvimmi suli qangaaniilli taanna ukiuni tusindilinnut ingerlasoq suli aamma attappaat. Amernik mersorneq naleqartitaasorujorujussuuvoq. Taannalu qitornarisanut ingerlateqqinneqartarpoq. Aamma atuarfeqarfinnut eqqunneqarpoq. Una pinerullugu ila atuarfik tassaannaassanngimmat atuagarsornikkut ilisimasanik ingerlatitseqqiuk, kisianni aamma atuarfiit avataani inuusaatsimut ataqatigiittoq. Immikkoortuussanngillat, meeraq atuarfimmi iserini imminut aamma takusinnaasoq, tarrarsorfigisinnaasoq, tassanilu aamma kinaassutsiminik, naleqassutsiminik, qanoruna. Akuersaarneqarlunilu taassuma ineriartornissaa qaffatsitseqataasalluni. Alutornaq. Misiginikuusanni suna puigunaannerpa, eqqaallatsiarpat takorlooruminartorujussuulluni, sorlermi pinerpoq mikkavit amaateqartut takusat taanna puigunaatsissimagat. Kisianni suna misiginikuusanni puigunaannerpaava? Puigunaatorpassuaqarpoq. Taamaammat assigiinngitsunik eqqaasaqarfigisinnaavakka. Immitsinnut ila ingammik Alaskami, ungaseqigattami, nunarput ungaseqigami Alaskamut. Immitsinnut alutorsaatigisarpugut, nuannaallallutalu pilluaamerluta itisuumik avitseqatigiissinnaaneq, oqaloqatigiissinnaaneq ingerlaannaq tikittarparput. Attavikkumi, qanoq attaveqatigiinneq ajornanngitsuarakasumik oqitsuaqqamik pisarpoq. Aamma ersarittarnermi ataasiusugut. Kinaassuserput, sorlaqarfipput, aallaavipput ataasiusoq. Taamaattumik soorlu misiginarneq ajorpoq allamut pilluni. Kisianni allaat ajorpoq imminut angerlarfigaluni aamma itinerusumik paasilluni imminut paasisaqarfigaluni. Pisuunngujallanneq, ilivitsunngujallanneq. Immikkuullarissutut immaqa maannakkut taasinnaasama ilagivaat. Taassuma ululiussusima Hermannip. Arfanniarnissaminnut piareersaatimik ilaannik tassa umialiornikuupput. Arnartaasa amerpaat ussuup amianik. Taava panerserami silami issersuarmi. Taanna alakkaratsigit panersertoq. Issittorujorujussuugami kisianni anoraalunnerani umiap tikka naasara timima qanoq eqqissinaritigineraa. Ila takorloorsimanngisaannagara tipi aamma naaneqanngisaannagara eqqissinartorujorujussuaq. Pilluarnartoq. Taanna eqqarsarpunga tassami ila immaqa arlaatigut timima suli timitta sananeqaatitta arlaannik immaqa ilisarivaa. Nassuiaruminaappoq. Kisianni aamma maannakkut ila ilisimatusarnermi imaat, paasisat imaat, oqaatigisarpaat, kiinit, sananeqaatitta taakku imaat, minnerpaaffiit, aamma ila eqqaamasaateqartut, taamaasilluni aamma kinguaariinni kingornussaqartartugut ilisimanngisatsinnik. Taakku eqqarsat puttussuupput imaat, timima misiginera eqqarsaatigalugu. Immaqa tassa kiinininngaanniit ila tassa naamasat timini alutornaq ila. Ja, killitsinnangajattumik imaat toqqissinarami. Katsi, Nassatani ulikkaarputit. Una eqqartulaarusuppara. Tassa aallartitsinnata eqqaalaarparput. Sanasimasat. Tassa una amaat nassarpat. Taava uanga oqaatigigaanna oqarlunga, assut kusanarluinnarpoq, Katsi. Oqarlungaanna uanga takorloortariga meeqqakka amaateqassagunit imatut soorlu qiminnariisangajallu tuerlunnarigunatillugu. Kisianni illit nassuiarpat. Una 2011-mioqqooqqaaq mersoqqaarpiarpara. Oqaasileriffimmi taamani atorfeqarninni suleqaterput Tiila Cloete. Ajoraluartumik taanna toqoqqammerpoq. Tassa naggueqaterput taanna arnaq oqaasilerisuugami. Nunatsinni aamma imaattoq ataasiaannarnani arlalersuariarluni angalasarami. Taava oqaasileriffimmi tassa ataatsimeeqatigiissaallugu aamma nammineq neqeroorami. Mersorfissamik, mersorfinnik pissarsissussinnaagissinga. Amaasiornermut soqutiginnittut ilitsersorsinnaavakka. Nammineq kajumissutsiminnik taanna suliarivaa. Taava illorpumi unnuit tulleriit ikittunnguit immaqa marluinerpat, pingasuinerpat, sivikitsunnguinnarmaaniikkami. Amaasiornermut tassa ilitsersuuppaanga Tiilap. Aamma qanoq pisariutiginera paasillugu taanna ingammik siulitsinni ataqqinninneq anneruleqqiinaraangami. Taavalu Tiilap pingaarteqqissaarlugu eqqortumik suliarinissaa. Ingitseritittarlunga uanga eqqarsartarama naasiullermeerama una ajunngikkunik ila kusanaatsilaaraluarinnaakka. Iluamik suliarineqassooq peqqissaartumik. Taava tassani amaasiortalerama tassa akilliliara maannakkut 15-iliivissoq. Amaagarinikuuara. Paniga maannakkut 11-inik ukiulik aamma amaagarinikuuara. Tuerlunnanngisaannarpoq. Qaqqaliartarnikuuvunga amaamik ikeriarlugit. Ilaanni kilometerpassuit pisuttarpunga amaamiitillugit. Kisianni ima torrallataatigipput amaatit. Naalungiarsuup oqimaassusia tamarmik agguataaqqasutut illinit timimut siaarsimasutut ittarpoq. Taamaasilluni aamma nassuiaatigivaa taamanikkut. Ila naalungiarsuk qungasuni makittarissisissinnaanngoraangagit amaamiisinnaanngortarpoq. Taava oqimaalliartornera aallaavigalugu aamma timi pingaartumik iloq sukakkiartuaartarpoq. Qiminnarneq ajorpoq, kisianni aamma naat assoruttartut malunnartarpoq. Taamaakkami ila naalungiarsuup taanna illiamiinnikuunerani illiat tasinnikuunera. Naalungiap oqimaassusaa qaffakkiartuaartillugu aamma taanna nukkakkiartuaartarpoq illiaq. Pikki. Torrattorujussuuvoq. Meeqqerunnaareerlugit aatsaat paasivara. Taava nuannequtaa taamanikkut suloqqamik najugaqarama bussertarlunga. Ulikkaarussaanngisaannarpugut tassa ila. Ai. Amaamiittuartarami. Joo. Aamma oqorsisarami. Joo. Illup iluaniluunniit tassa taakku meeqqakka amaamiikkusuttarput. Ilaanni taava amaatit ateriarlugu uanga suliaqarsinnaasarpunga. Naamik uanga meeqqakka mikinerigallarmata taakku moderniliat uaniittartut. Tuerlulerum, tuerlulerum. Uffa makku tuerlunnanngitsoq. Ja, misilinnikuuara aamma nammaammut ikillugu. Kisianni taakku iluaatinerigami oqimaassuseq aalajangersimaqqissaartumik naqitsisarami ila. Ja. Ja. Nå, allarpassuit aamma nerrivimmiipput. Suna oqaluttuarerusuppiuk aamma? Tassa siullerpaaq taanna amaasiaqqaatiga. Amaasioqattaarujussuarnikuuvunga arlalipparujussuarnik. Pisariuvoq ullorpassuit suliassaavoq. Taava takutikkusussinnaasara una tunguusaq. Aap. Siorna Juppik Alaskamiit maanga Nikki. Uaa. Nikki Corbett, so Juppikkimi imminut taasarpoq. Qungaseqarpoq. Taassuma taanna mersigarivaa. Taassuma mersigaa aallaavigalugu uanga massakkut mersortaqattaarpunga. Qaspimik taasarpaat. Taava qaspeq isumaqarpoq qaatigooq. Taava inuppia taasarpaat atikluk. Tassa atisagaq ilaa. Aap. Aamma annoraap oqaatsip nagguia aamma atisaminngaanneerpoq. Atisagaq. Ja. Taavaana akilinermiit Canadamiitit silapaamik taasarpaat. Taanna imaattoqattaarpara. Ilaapajaarlugu isumassarsiorfigalugu. Taava una qaninneq. Una. Ja. Aap. Uagut annoraatta timmiartaa taava ilusaa. Kuussaat. Nuannarigikkaakkua qalipaatigissit. Aamma atisat massakkut kusanaq. Una Utqiarvimmi annoraaminik pisiarivara. Aamma iluarami taamatut atsipaalerlugu, qungasilerlugu, qituttunnguanik. Ja. Taava pinnersaasilaartarpakka. Kuussaat. Nuannersunik. Taava nuannarilluinnaqqissaagara ernera inuik. Una. Aap. Inuit pisaarusukkami. Taava una iluloqutilerlugu fleeciusannguamik. Aap. Oqulaarminerpoq. Kisianni nammineq kissaatigimmagit ulluinnarsiutigivaa. Aap. Taavalu tulluusimaarluni atortarami uanga nuannarerujussuarpara. Qalipaatigikkamilu. Ja, kinaassusaannik tulluaqqissaartoq. Katsi videoliarannguatit takulaassavagut. Kusanarujussuartumik annoraaleerama, Juppip mersortarneraninngaanniit isumassarsiaq. Qaspimik taasarpaat, qaspeq. Taava inupiatut taasarpaat atikluk. Inuksitut silapaaq. Ulluinnarsiutaasinnaavoq qalipaatigissavataarami. Taava atoruminarluni. Inuttassaat nuannarissaqaaq. Every mirror showed a stranger. Every heartbeat out of time. I let the world Tassa bestilliiffigitilaattaarputit aamma. Aap, aamma anguterparparpassuit annoraartaarusuttut. Ja, soorunami aamma arnaqarpoq. Kisianni inniminniiffigineqarnissannut suli tunuarsimaarpunga. Kisianni soqutiginnittoqaraangat oqartarpunga: Aakkua mersukkakka misiliisinnaavut iluarisaqaravit pisisinnaavutit. Taamaattumik nassiussuillattaallungalu pisitillattaavunga. Siunertara unaanerulluni ulluinnarsiutitut annoraap atoqqilernissaanut aamma uanga aqqutissiueqataarusullunga. Taavalu aamma annoraaginnaannginnami, kusanartuinnaannginnami, kisianni aamma kinaassutsitsinnit oqaluttuartuugami, qanoruna uanga saqqummerusuttunga, avatangiisinnut kinaanera qanoq saqqummersikkusuppara. Taava siorna kalaallit atuakkiortut ukiuni 50-inngortorsioratta Sisimiuni taava aaqqissuivugut. Tassani Juaaka, tassa kalaallit atuakkiortuata siulittaasuata, oqaluttuarilerami annoraap aamma isumaa. Uanga aatsaat taanna paasigakku, imaluunniit isumarisinnaasaa. Kapitaqartarput qajartortartoq qanga. Taava taassuma iluani aamma kapitaaraq atorneqartarsimasoq uumasut inaluannik akimut ersittumik sanaaq. Taanna kapitaaraq anersaanut illersuutaasimagami. Taava taamaasilluni oqarami ila taanna illersuuserneruvoq aamma annoraalerneq. Taannartaa assut uanga kusagigakku. Taamaattumik persuarsiorniaraangatta pingaartumik immaqa arlaannik pisoqartussaagaangat aamma atisarpagut. Ja. Taanna immaqa ilivitsuusutsinnut aamma matussuseeqataalluni. Taavalu ulluinnarsiutigivaat naggueqatitta nunatsinni atugaagunnaariartuaarlutik taava massakkut aamma atileriartuaaqqillutik. Malinnarsut ilaa soorlu ilaannikkut tallimanngornermi annoraaqartalernikuusoq. Ja. So. Taava una oqaluttuarerusutara aamma aallartissutigivakka amaatit, taava annoraat qaspeq taakku ingerlappakka arnanullu angutinullu. Arnanut qalipaatigissut, angutinut aamma qalipaat ataaseq kisianni aamma qalipaat allanalaartut. Taava meeqqanut sananeq ajorama. Mersorneq ajorama. Kingullermik taava Utqiarvimmi angalaninni naggueqatitta inuppiaat Pausarap imaat mersugaanik angerlaasivunga. Taava oqarfigivannga ilisserusiorsinnaasutit taava taakku aallaavigalugit. Ja, tassa taanna. Angerlaasama aappaa aajuna, taassuma naggueqatitta mersugaa. Taava ilisserusiorpara. Inneq. Soraluararalu imaat Viola atikluliullugu. Inneq. Tullinnguup tassa meeqqanut mersullattaarnissakka ilimanaq. Mersoraangavit suna pissarsiarisarpiuk? Eqqisserujussuartarpunga. Aamma ila uninngaannartuunani suliaqalaarusuttarluni iluartarami imaat naammassisaqarneq. Tigussaasumik naammassisaqarneq. Aamma taanna timitsinniikkami ila ataatsimiinnerni nuersaasut takusarpagut imaluunniit naggueqatitsinniikkaangamik aamma sapangaaralerusut. Imaluunniit mersorujoortut amermik. Taanna ila tigusilluarsinnaanerulertarpugut, inissiilluarsinnaanerulertarpugut assagut aalatikkaangatsigit, suliaqartikkaangatsigit. Katsi, naggasiutigalugu, sammisai nuannit. Naggasiutigalugu, taamatut annoraaliortalerusuttut, isumassarsisut, qanoq siunersorusuppigit? Uanga aallartikkama tassa aallartipajuinnarpunga. Nammineq taama taamungaannaq. Ila ilisserusaateqanngilanga kisianni nammineq uanga tujulukka aallaavigalugit ilaapajaarlugit. Soorlu Umnikkip imaat Juppip mersugaa ilaaqqissaanngilara ila. Aamma nammineq misileraaneq aallaavigalugu iluarisassarsiorneq. Aperitillattaavunga ilisserutaateqarnersunga. Ila annoraaliorniaraanni ilisserit pissarsiarineqarsinnaapput. Taava maannakkut kingulliit saaffiginnit akivakka ilisserusiorumaarpunga taava arlaatigut taanna siammarterumaasooq, nuannerami nammineq ammersukkama atugaqarluni. Qanorluunniit tulluusimaarnaq. Atisinnaallugu, tunniussisinnaalluni. Ja, nammineq qalipaat ilusi toqqakkat aallaavigalugit. Katsi, qujanarsuaq unnuk manna pulaarsinnaagavit. Tamaasa annoraat tikinngikkaluarpaat sanaatit. Kisianni takuneqarsinnaapput kusanarluinnartuusut. Qujan. Sisamanngorpat allanik soqutiginartunik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut. Qujan isiginnaaravit, unnussiorluarinalu.